Bonsoir et bienvenue dans cette nouvelle édition d'Info Soirée. On y va pour le sommaire. Début de malaise au sein de l'opposition, le MMM se retire des réunions conjointes du regroupement des partis de l'opposition. Paul Bérenger invoque une déclaration d'Eshan Juman sur Radio Plus cette semaine et qui l'a blessé. Le PMSD, de son côté, affirme que ses propos n'ont pas jeté le froid entre les bleus et les rouges. Xavier-Luc Duval précise cependant qu'il s'entretiendra avec Navin Ramgoolam sur la question. Eshan Juman, lui, maintient ses propos. Nous pouvons à nous seuls remporter les prochaines municipales, dit le député rouge, et ajoute qu'il ne pense pas que Navin Ramgoolam soit contre cet avis. Moultazam Sadoola inculpé pour complicité dans le meurtre de Manan Fakoo. Il a été traduit devant la Bail and Remand Court ce samedi. Beauty with a Purpose, la maison Sacha de Curepipe a invité ses clients à faire don de leur sang ce samedi. Une centaine de pintes ont été recueillies. La déclaration d'Eshan Juman sur Radio Plus mercredi dernier provoque des remous au sein du regroupement des partis de l'opposition. Le député du Parti travailliste avait soutenu que les Rouges peuvent à eux seuls remporter les prochaines élections municipales. Paul Bérenger et Xavier-Luc Duval ont fait part de leur mécontentement ce matin. Le leader du MMM a même réuni son comité central. Il n'a pas souhaité répondre aux questions de la presse à la fin de la rencontre, mais un peu plus tôt, lors de sa conférence de presse, Paul Bérenger a déclaré que les Mauves n'assisteront plus aux réunions conjointes des partis de l'opposition. Le MMM inn pran not de la déclaration du député Juman lor Radio Plus, merkredi dernie, pou deklare ki travayis, bann travayis santi zot telman for ki zot kapav al tousel dan eleksion minisipal e rafle tou le sink minisipalite. Nou pran not. Enn deklarasion ki pa inn dezavwe par le Parti Travayis. Me o MMM, nou pran not osi ki se pa enn ka izole. Nou kone e nou finn pran not ki ena kelke zot dirizan di Parti Travayis ki se dernie tan, kelke zot ki se dernie tan inn tenir bann propo negatif vizavi di MMM se dernie tan. Juman, mo kone kisannla pous li. Eski le lider di Parti Travayis ena so lame ladan, selon ou? Dimann li. Vini dimann li. Selon ou? Lekel lider osi la? Vini dimann e Ramgoolam, e Boolell, e lezot ki pe deklar lider osi. Sa osi ena la. Me li paret kler ki la demars de Nando Bodha pe fer sertin dimoun panike. Me nou, nou pa panik fasil. La kestion enn reynion de kat leaders, e mo pa gagn linpresion ki enn reynion de sis, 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 de pou ena lie de sito. Mo gagn sa linpresion. La situation est assez grave au sein de l'entente, là. Me sa kalite koze la pa grav. Sa kalite koze fezer, insiltan, pa grav. Me ki grav? Selman ou va note taler la, nou depi enn sertin tan, nou dir ki bizin enn vre sanzman. E kan nou dir vre sanzman, nou dir vre sanzman o nivo di Premie Minis osi. Nou pa pou donn zot le detay de seki nou diskite a kat, me li fer enn bout letan ki nou exprim enn pwennvi for lor ki sanzman de Premie Minis ve dir ou bizin voulwar dir. Xavier-Luc Duval a lui aussi commenté cette déclaration d'Eshan Juman face à la presse ce matin. Le leader du PMSD affirme qu'il s'entretiendra avec le leader du Parti travailliste sur la question, mais précise que ses propos n'ont pas jeté le froid entre les rouges et les bleus. O size eleksion minisipal, la, mo pou ase bref, mo pou dir ki mo pran not de seki Misie Eshan Juman inn krwar bon pou dir a la radio lot zour, e ki mo espere ki se pa enn, mo pa kone, se pa se enn opinion zeneralize dan le Parti Travayis, oubien se enn opinion ki tenir personel a li. Me nou pran not de sa, e nou, an tou ka, an faz de refleksion e de koordinasion avek lopozision pou eleksion minisipal, e mo trouve ki se zanr de remark de Ehsan Juman, li pa ditou ed a enn lantant, me nou gete kot nou pou arive avek sa. La déclaration d'Ehsan Juman, li zet enn frwa ki Parti Travayis pou gagn. Li pa zet enn frwa, me li, kouma dir, li unwanted, unwarranted. Li pa ti neseser, e li pa ti neseser, me nou pa pe konpran ankor si se Misie Juman sa, oubien se zeneralize dan Parti Travayis. E se sa ki bizin. Bon, bien sir, pou bizin, wi, pou neseser, absoliman. Nous avons, après ces déclarations, sollicité Ehsan Juman. Le député du Parti travailliste maintient sa position. Il affirme avoir répondu au nom de son parti et dit ne pas penser que son leader, Navin Ramgoolam, adoptera une position contraire à la sienne. Ena enn lalians pou al dan enn eleksion. Asterla, nou an alians avek le PMSD, se Lalians Nasional. Avek nou ena enn lantant ki prozet pou enn alians. Mwa, mo'nn koz pou mo parti Travayis. Mo'nn dir ki le Parti Travayis, mo baz mwa lor dernie eleksion, Parti Travayis bien for, e nou nonb de depite ki nou'nn eli dan bann lavil. Mo'nn baz mwa lor la e mo pou dir enn zafer. Parti Travayis pa existe yer, Parti Travayis ena enn pase, ena enn prezan e ena enn lavenir. E Parti Travayis ena so lanprint dan listwar Moris. Mo pa kone ki si sa lafin. Mo pa ti atann ki sa pou vinn lafin lantant. Me si sa inn bles le lider, be, mo bien dezole parski mo'nn reponn pou mo parti e mo mintenir seki mo'nn dir. E ou finn zwenn Navin Ramgoolam a se size? Le landime, finn ena enn biro politik Parti Travayis. Lakestion pa'nn mem pran, parski se enn zafer normal, kouma dir, kiksoz ki tou dimoun kone dan Parti Travayis. Tou bann dirizan Parti Travayis kone seki mo'nn dir. Pena nanye nouvo ladan. Sa ve dir ki Navin Ramgoolam osi, li align lor mem pozision. Mo pa krwar li pou kont. La suite de ce journal après la pub. Vivez une expérience unique au Predator Kingdom au Kazla Nature Parks. La marche avec le roi de la jungle à seulement 1000 roupies par personne. Pour vos réservations, faites le 401 65 00. 401 65 00. Le dernier numéro de votre magazine, Le Défi Moteur, est en kiosque à 50 roupies seulement. Au sommaire de votre magazine préféré, des essais, l'actualité auto et moto, des reportages, vos rubriques, portraits, vintage et tuning, et sans oublier votre guide d'achat. Bonne lecture. Moultazam Sadoola inculpé pour complicité dans le meurtre de Manan Fakou devant la Bail and Remand Court ce samedi. Il est le sixième suspect arrêté dans cette affaire par la MCIT. Le suspect de 26 ans est soupçonné d'avoir agi de connivence avec d'autres personnes pour attaquer Manan Fakou le 20 janvier dernier à Beau Bassin. La police a objecté à sa remise en liberté conditionnelle et le suspect sera de nouveau devant la justice lundi. Depuis leur naissance, ils se battent pour trouver leur place au sein de la société et faire valoir leurs droits. Malgré les nombreux progrès apportés dans différents secteurs, ils se sentent oubliés. Les personnes en situation de handicap doivent lutter tous les jours pour prendre un transport, pour aller à l'école, pour se déplacer d'un étage à un autre, accéder à un bâtiment pour apprendre, avoir le droit d'obtenir un fauteuil roulant ou même recevoir leur pension pour certains. Hier, la première ébauche d'un projet de loi leur concernant a été présentée aux parlementaires de l'opposition lors d'un atelier de travail. Mo ti gagn problem pou rant lekol primer, mwa. Akoz okenn lekol pa ti pe rod pran mwa, akoz mo sitiasion. Me finalman, mo resi gagn lekol primer pre kot mwa, Triolet. Aster kan mo gagn Collège Royal de Port-Louis, mo pa ti kapav al dan bis definitivman, akoz bann bis ki ti alepok, anfin, deza ena leskalie mem dan bis sa, ena peron, mo pa kapav monte. Lerla, ti pe bizin taxi, me taxi ti pe pran mwa 1000 roupi par zour. Ena de bann dokter la pa poz kestion, parski zot gete, zot trouv so ka. Ena enn occupational therapist. Bon, li pe demann mwa, mo dir, be sa zanfan la, li fer liniversite. Ki so kestion li kapav poze? Me ki klas to'nn fer, twa? Me la, mo soz, me kot sa, ki relasion li ena avek seki nou vinn fer? Ou kone ki so repons? Mo kone ki mo pou mete dan rapor la. J'avais beaucoup de problèmes pour m'intégrer et je me refermais sur moi-même. Quelquefois même, j'ai été bullied à cause de ce que je savais et ce que je disais. La plupart du temps, on m'intégrait pas. J'avais un seul ami et c'est lui et ma maman, à cette époque-là, qui m'ont vraiment aidé à tenir. Pour les personnes en situation de handicap, dès qu'il arrive à 60 ans, on dit on ne peut pas les donner deux. On ne peut pas donner social aid, invalid pension, et on ne peut pas donner les deux en même temps. Tout à fait pas logique du tout, parce que la personne continue à être handicapée. Il a, pour lui d'atteindre l'âge de 60 ans, c'est pas évident. Il doit se débattre pour arriver à 60 ans. Et quand il est à 60 ans, handicapé, il ne peut pas utiliser le free transport qu'il a. Tous ses déplacements sont payés par taxi. Et ses frais médicaments, et cetera, tout ça. Mais il y a beaucoup de personnes qui souffrent énormément, hein. Et pour terminer cette édition Beauty with a Purpose, la maison Sacha de Curepipe a invité ses clients venus se faire coiffer aujourd'hui à participer à un don de sang dans ses locaux. Une manière de dire que seule la beauté extérieure ne compte pas, mais la beauté de cœur est essentielle. Donner un peu de son sang est un geste qui honore chaque citoyen, affirme le patron de la maison de Sacha. Les coiffeurs et les apprentis de cette maison de coiffure ont participé eux aussi à cet élan de solidarité. Une centaine de pintes de sang ont été recueillies à la fin de la journée. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette édition. Merci d'avoir été des nôtres.